Kuj nyob zoo rau tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws yom. Ces lub sij hawm no ces kuv coj peb mus txiav video lossis mus kab video tom hauv peb tus tais khuam lossis peb tshooj YouTube na, uas peb muab tso qhov twg peb tsis nyiam ces peb muab txiav no na. Ces lub sij hawm no ces kuv coj peb mus ua ke na. Ces peb mus rau lub ntawm no na. Peb nias tiag no ntawm no. Thaum no ces peb mus rau qhov no na yom. Peb mus ntxuav rau kab ntawm no yom, tìm kiếm hoặc nhận địa chỉ no na. Ces peb sau no na, yau tub na. Ok, thaum no ces nej pom tau tias zoo li no na yom. Ces peb ntxiv kiag ob lub, peb ntxiv kiag ob lub ntawd rov qab na. Peb keb no, peb ntxiv tias lub Việt Nam no na. Ok na. Ok na yom. Thaum no ces peb pom tau tias muaj kab no na yom. Kab no na yom, ces peb nias tias đăng nhập YouTube no na. Ok, ces peb los mus saib ntawm no. Ok na yom, thaum no ces nws tawm zoo li no tuaj na. Nej kuj pom tias tawm zoo li no tuaj na. Ces peb mus rau lub ntawm no na. Ntawm no yom. Ces peb nias tiag rau lub no. Ces muaj coob leej kuj ua comment tuaj rau kuv tshooj YouTube tias muaj lub npe tias Vajtswv Kev Hlub Channel no yom. Ces kuv kuj tsis muaj sij hawm los qhia thiab, ces kuv los qhia rau tshooj no na yom. Ces tshooj ces kuv tshooj YouTube tshiab na. Yog tias nej tau nkag rau tshooj no ces thov nej pab txhawb nqa rau kuv thiab, nias subscribe rau kuv thiab na yom. Thaum no yom, thaum no ces peb pom tau tias zoo li no na. Peb pom tau no peb nias rau ntawm no na yom. Lub tsis xwm no yom, tsis xwm no na, peb nias tiag lub no na. Ok, thaum no ces nws tawm zoo li no na. Ok na yom. Thaum ces nws tawm zoo li no tuaj na. Peb pom tau li no na yom. Ces nram no yom, ho ntawm no ces yog peb cov them uas peb yuav sau na yom. Ces peb los mus rau kab ntawm no na. Kab ntawm no na yom. Peb mus rau kab ntawm no na. Peb rau kab ntawm no. Nej pom tau tias ntawm no muaj lub zoo li no na, ces thiaj yog ne yom, kab tính nâng cao, kab tính nâng cao na, ces peb los nias ib teg rau ntawm no. Ntawm no ces cov uas lawv cov uas txawj txawj ces lawv tsis qhia rau peb na yom, tsuas yog peb cov uas peb kawm peb, peb qhia rau peb xwb na. Ok na yom, thaum no ces yuav tawm peb zaj video. Ces peb kuj siab ntev thiab na yom. Tab tom tos peb zaj video tawm no, ok. Ntawm no na, ces peb pom tau tias muaj rab txiab ntawm no yom, rab txiab ntawm no ne. Ces peb nias rau kab pom no yom, ces kab pom no ces peb nias ib teg rau ntawm no. Ok na, ces ntawm no na yom, tag nrho kab hauv no na. Ces yog tias peb yuav txiav txij nram no ces peb rub nram no los na. Ces peb rub nram, peb yuav txiav peb rub nram los na. Ces thaum peb rub tau li no ces peb yuav txiav no ces peb nias rau ntawm qhov no ne. Ces peb nias rau qhov no xwb, ces peb txiav tag peb muab pom na yom, tiam sis kuv tsis txiav na. Kuv ces kuv tsis txiav na yom. Thaum peb txiav tau no lawm na, thaum tau no yom, ces peb nias rau ntawm no tag na yom, ces peb los rau nias rau ntawm qhov xuav no na yom. Ces nws yuav xuav kab mus na. Ces qhov no ces nws kuj yooj yim xwb na. Thiab yog peb tau los nkag rau tshooj YouTube no ces thov pab txhawb nqa rau kuv thiab na yom. Ces tshuav ib qho thiab, kuv tsis nco lawm yom. Qhov them no ne yom, qhov ntawm no ne, qhov them no yom, qhov them no ne. Qhov them ntawm no ces peb yuav ua ces peb mus rau ntawm no ne. Piv xam tias kuv mus rau zaj no ne yom, ces kuv yeej mus zaj ntawm no ne, zaj no ne yom. Ces qhov them no ces muaj qee leej nws kuj tsis siv ne yom, ho coob leej kuj siv thiab. Ntawm qhov them no yom, qhov no, qhov no ces yam li tias koj cov video ces koj sau li no ne, koj sau li no, koj sau li no ces koj ntxuav cov ntawv li no ces thaum koj mus tshawb nrhiav, lawv tshawb nrhiav koj cov video lossis koj cov YouTube lawv sau, yam li tias lawv yuav mus nrhiav suab dab tsi li no yom, lawv yuav sau tias noog lom no ces nws tawm thiab, lawv sau tias hov huam ces nws kuj tawm kuv zaj no thiab yom, thiab sau tias suab kab noog no kuj tawm thiab, suab los kuj tawm ib yam nkaus ne yom. Cov no ces yog yus ua li no ces kuj tawm tag nrho, lawv sau li cas kuj tawm tag nrho tiam sis mas tawm yus cov nyob rau hauv qab lossis yog nyob ib ncig tej ko xwb, nws kuj tsis ncaj ncaj yus lub tiam sis mas nws nyob ib ncig tej ko thiab xwb yom. Ces qhov no ces nws kuj zoo, yog ib qho uas tseem ceeb kawg nkaus rau peb na. Thaum peb ua li tag, peb ua tau tag no ces peb mus liau yom. Peb mus liau rau ntawm no. Ntawm no ne. Ces zaj clip no ces kuv los qhia rau peb no xwb na. Ces tias muaj sij hawm ntxiv no ces kuv mam rov qhia rau peb dua ne. Ces peb los sib ntsib no xwb. Ces thov nej pab txhawb nqa rau kuv thiab na, ces peb los sib ntsib no xwb yom, ces ua tsaug ntau ne.